Baengh orn ndorm mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei duqv gapv zunv nyei naaiv oc. Taux lungh juangv nyei ziangh hoc mv baac mba'hnoi cuotv daaih ziux ziux nyei, bun mbuo maaih wangc siangx orn-lorqc nyei oc. Wuov norm projector mv zieqc oc, nqa'haav mv hiuv duqv. Mba'hnoi Brian gorngv taux siou lui-jorm wuov, se gorngv meih mbuo caux zeiz maaih hnyouv oix fongc horc daaih bun nyei nor, ninh mbuo maaih norm faang, wuov zeiz faang yiem ga'ndiev wuov, mbuo yietc zungv dongh mbuo zuqv mv zuqc nyei fai daaih an jienv wuov bun ninh mingh bun wuov Janx fai mienh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei wuov deix wuov, fai mbuo maaih nyaanh oix fongc horc nor, heuc mingh maaiz daaih bun gauh camv qiemx zuqc se domh mienh nyei oc, mv zeiz fu'jueiv, mv zeiz gu'nguaaz nyei wuov deix nor. Jiex daaih nyei hnoi duqv gorngv taux oix maaiz deix suangx mingh bun jiex zei guoqv nyei mienh wuov oc. Ninh mbuo qiemx zuqc 500 kuaaiv suangx. Naaiv da'hnangv ba'hnyangx nor mbuo maaih hnyouv fongc horc nor, tengx fongc horc daaih wuov nqa'haav maaih norm faang wuov. 500 kuaaiv suangx se funx daaih mbuo Meiv Guoqv nyaanh nor 65 oc. Nor mangc gaax mbuo bun duqv mbu'ziex yaac mbu'ziex lorqc. Ninh mbuo a'hneiv nyei zipv weic zuqc yiem mbong zaangc nyei wuov deix naaic gengh maaih ziangh hoc gengh juangv haic nyei, maiv suangx homc naaic gengh juangv nyei nor, mbuo dauh maaih hnyouv fongc horc nor gunv daaih mingh dapv wuov faang oc. Jiex daaih mbuo gong-mienh ndau wuov, mbuo gong-mienh taux วันที่ 11 wuov nyei daaih naaiv, yiem naaiv leiz-baaix dorngx oc, mbuo caangh laangh wuic gorngv taux wuov longc nyaanh nyei jauv zeiz hnangv. Yiem naaiv 2022 wuov hnyangx nyei zinh nyaanh nyei jauv nor, tov gong-mienh daaih naaiv caux jienv caangh laangh yiem lungh ndorm zanc 10 norm ziangh hoc oc, lungh ndorm zanc. Nor mbuo dangh mbuo yietc zungv gong-mienh wuov deix duqv hiuv. Liuz jiex daaih, Guei Liemh Fin-Saeng fungx zeiv fienx daaih bun mbuo norm jiu-baang. Yie jangx duqv ninh gorngv nyei waac yietc zungv naaiv hnamv daaih yie doqc ninh nyei fienx bun meih mbuo muangx gauh longx deix. Naaiv benx ninh dingh gong nyei fienx, mv baac ninh maaih laengz zingh nyei waac bun mbuo norm jiu-baang. Ninh gorngv, Yie oix laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh Evangelical jiu-baang nyei dauh dauh fin-saeng, chairman, jiu-baang mienh gox, yietc zungv zoux bieiv nyei mienh caux dauh dauh jiu-baang doic. Laengz zingh daux gaux weic dienx taaih gong jiex daaih nyei ziex 22 hnyangx, dengv yaac orn yie nyei hnyouv, orn yie mbuo i hmuangv nyei hnyouv, tengx yie mbuo maaih qaqv zoux dienx taaih nyei gong taux ih hnoi. Ih hnyangx yie yaac buangv hnyangx-jeiv taux ziangh hoc bun ganh dauh dorh, borqv dienx taaih nyei gong mingh wuov ndaangc aqv. Naaiv dienx taaih nyei siang-gong-mienh se wuonh doz yiem Janx-Zei Guoqv. Tov maiv dungx la'kuqv daux gaux weic jienv weic ninh mingh oc. Yie dingh dienx taaih nyei gong mv baac yie oix dengv jienv wuonh doz mingh taux ninh maiv qiemx tengx, ninh ndortv norm maiv qiemx tengx nyei ziangh hoc. Maiv gunv yie dingh dienx taaih nyei gong mv baac Tin-Hungh nyei gong yie maiv dingh. Da'faanh dongh yie haih zoux nyei caux mienh qiemx tengx nyei dorngx, yie oix caux jienv mingh, zoux jienv mingh. Tov mienh Evangelical jiu-baang caux gorqv-zeic mienh muoz-doic maiv dungx dingh dengv jienv Iu-Mienh dongh hnyouv gorn caux dienx taaih nyei gong mingh. Bieqc 2022 naaiv hnyangx, Iu-Mienh dongh hnyouv gorn maiv zuqc tengx nyaanh hlaax yie aqv. Weic naaiv mbuo ziouc haih zoux kuv fienx gong gauh jangv yaac gauh nqoi, weic zuqc mbuo longc zinh nyaanh gauh zoqc deix yiem dienx taaih naaiv bung gong. Laengz zingh dauh dauh yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv. Dangc Guei Liemh nor, mbuo jangx jienv tengx ninh daux gaux, dongh ninh haih zoux nyei buonc zoux jienv mingh. Liuz dongh wuov siang-gong-mienh wuonh doz yiem Janx-Zei Guoqv borqv jienv norm gong, se benx jienv haic nyei gong oc. Mbuo mv hiuv duqv dienx taaih nyei gong se mingh duqv gormx camv norm guoqv haic. Liuz maaih yietc nyungc mv yiem naaiv ndau wuov nyei, jiex daaih 10 lengh hnyangx mbuo siou Ging-Sou bieqc ndau wuov benx waac wuov oc. Zoux duqv lauh gorx mv baac aav lamh hnamv daaih aav lamh deix ziangx aqv. Taux naaiv bieqc 2022 naaiv aqv, oix ziangx zoux bungx cuotv aqv. Nor tov meih mbuo yietc zungv tengx daux gaux jienv jiex daaih buo norm hlaax naaiv yie mbuo buangh zuqc camv nyungc haic aqc duqv maaih Saadaan za'gengh laanh norm gong camv haic. Ndau wuov nyei ninh mbuo Taiv deic nyei Ging-Sou nyei gorn dongh mbuo longc Ging-Sou daaih wuov, ninh mbuo oix mbuo dapv bieqc wuov, ninh mbuo heuc Digital Bible Library oc. Yietv bieqc naaic mingh naaic, ganh norm gorn haih daaih zorqv duqv mingh longc wuov oc. Mbuo siou jienv yaac maaih copyright yiem naaic nyei nor. Pou-tong nor haiz ninh mbuo gorngv daaih hec nyei, mv baac zuov duqv taux mbuo mienh zoux nor aqc gorngv mv fungc aqv. Maaih ziex nyungc buangh zuqc nyei naaic, ninh mbuo ganh nyei norm gorn naaic zungv mengh baeqc gorngv zoux hnyungv mbuo buangh zuqc weic zuqc ninh mbuo mv duqv buangh jiex nor. Ninh mbuo nyei technical nyei ปัญหา lorz haic cuotv daaih laanh mbuo ziex norm dorngx nyei. Tov tengx daux gaux weic naaic, weic zuqc norm gengh yie mbuo za'gengh hnangv jangx gorngv push hard, za'gengh longc qaqv haic zoux taux ziangx, mv baac gengh liemh zeih nor maaih camv nyungc laanh yie mbuo haic orqc. Tov tengx daux gaux weic naaic. Jiex daaih ndau wuov nyei Gauv Daqv Gorx nyei hnoi ninh la'kuqv ninh nyei muoc yiem naaiv la'baaix dorngh nor, mangc gaax haaix dauh buatc siou zuqc yiem haaix nor tov mbuox ninh oc. Liuz doix mv jiex maaih norm aqc nyei fienx bun mbuo haiz ndau wuov Meix Horc ninh nyei maa ndortv hnoi oc, yiem California nor, ninh mbuo za'gengh maaih kuonx hnyouv camv nyei. Tov mbuo tengx ninh mbuo daux gaux weic ninh mbuo orn ninh mbuo nyei hnyouv, yaac tov daux gaux weic ninh mbuo nyei korv jauv bun ninh mbuo liuc leiz ninh nyei maa nyei sei. Se gorngv mienh muoz-doic haaix dauh maaih hnyouv fongc horc haaix nyungc mingh dengv ninh mbuo nor, tov bun ninh mbuo, ninh mbuo a'hneiv nyei zipv oc. Tov tengx ninh mbuo daux gaux yaac maaih fongc horc nyei jauv nor, tov bun ninh mbuo. Liuz jiex daaih mbuo maaih Ziouv cuotv seix nyei zipv oc, 12 hlaax 19, mbuo yietc zungv oix gapv zunv weic houc norm hnoi weic Ziouv cuotv seix nyei zipv. Tov mbuo ziangx mienh muoz-doic mbenc jienv hnyouv, mbenc jienv ziangh hoc taux naaiv hnoi mbuo maaih liuc leiz taux norm gong nyei jauv. Aengx maaih haaix nyungc fai? Gong-mienh. O, hnangv nor tov jiez sin bun yietc zungv jiu-baang doic buatc dangh oc. A'hneiv nyei zipv oc, laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih hmuangv mienh bieqc daaih bieqc buonc caux mbuo oc. Tov Ziouv beu jienv meih mbuo hmuangv doic maaih baengh orn orn-lorqc nyei, yaac tov meih mbuo duqv zipv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei orn-lorqc oc. Hnangv nor mbuo daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv beu jienv yie mbuo. Mv gunv lungh ndiev maaih hiuang orqv nyei jauv cuotv aqc haic nyei, mv baac bun yie mbuo haih duqv gapv zunv hnangv nor, wuic buangh yaac baaix zaangc Ziouv ih ndorm. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Mv gunv yie mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei jauv, maaih la'nyauv nyei jauv yiem hmuangv doic fai yiem naaiv laangz zaangc, mv baac Ziouv hingh jiex nzengc nyungc-nyungc. Ziouv bun yie mbuo haih daaih gapv zunv yiem naaiv baaix zaangc Ziouv. Ziouv ih ndorm tov Ziouv bun yie mbuo maaih sing jiex paauv nzung ceng meih, bun meih nyei mbuox duqv njang-laangc, yaac bun yie mbuo maaih nzieqc nzingc nyei hnyouv zipv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei orn-lorqc yiem yie mbuo nyei hnyouv, yaac bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx dorh daaih njaaux yie mbuo yiem yie mbuo nyei ziangh maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei nzuonx daaih juangc jienv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv gengh longx haic bun mbuo, goux longx mbuo dauh dauh norm-norm hmuangv doic. Mv gunv mbuo mingh zoux gong, jiex mingh jiex daaih tengx mbuo beu goux mbuo, mv buangh zuqc baengc. Mv gunv mbuo gorngv baengc henv haic, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh gauh henv jiex deix yietc zungv baengc. Mbuo haih buatc Tin-Hungh nyei qaqv ndorm muonz yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc daaux nqaang i hnyangx jiex liuz mv hnyangx yaac aav lanv deix dorngx aqv, maaih mv deix baengc daaih la'nyauv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei qaqv goux mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz hmuangv doic. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv baaux nzung oc. Yie maengc yiem Njoux Ziouv daaih oc. Yie nyei qaqv yaac yiem Njoux Ziouv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo nyei maengc se yiem Njoux Ziouv daaih. Maiv zeiz mbuo ganh haih borqv mbuo nyei maengc, mv baac mbuo nyei Njoux Ziouv ganh bun mbuo. Aengx souv jienv juangc jienv baaux weic jangx taux Ziouv Yesu cuotv seix weic mbuo oc. Njoux Ziouv daaih cuotv seix, Njoux Ziouv daaih cuotv seix, Njoux Ziouv daaih cuotv seix weic yie mbuo. Njoux Ziouv daaih cuotv seix, mbuo zueiz jiex orqc, liuz mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc bun mbuo nyei fongc horc mienh cuotv oc. Bun mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, meih gengh longx haic bun yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, meih goux longx yie mbuo, meih mv bun yie mbuo haaix dauh buangh zuqc haaix nyungc hniev jiex ndaangc dongh yie mbuo diev maiv hingh. Nyungc-nyungc yie mbuo buangh nyei, meih tengx yie mbuo ndaam, bun yie mbuo buangh nyei hengx njiec. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex. Ih hnoi yie mbuo juangc jienv baaux nzung ceng meih, yaac aav dangh yie mbuo oix muangx nyei kuv fienx yietc zungv bun Singx Lingh nyei qaqv tengx yie mbuo haih maaih heuc qaqv bun yie mbuo nyei lingh wuonh nyei m'normh haih siepv-siepv nyei muangx haiz Ziouv nyei qiex, oix dorh yie mbuo ei meih nyei za'eix, meih nyei jauv, Ziouv aac. Ih zanc yie mbuo juangc jienv fongc horc yaac bun yie mbuo longc naaiv deix nyaanh zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei bun nzuonx bun meih longc zoux Ziouv nyei gong oc, Ziouv aac. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv jienv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo aengx souv jiez sin daaih juangc jienv baaux nqa'haav laaix diuh orqc. Yie duqv bieqc mingh taux Go^laa^go^taa, dongh ninh mbuo ding Ziouv nyei dorngx wuov orqc. Bun mbuo jangx taux Ziouv diev mun, diev kouv yaac diev nyaiv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Yie duqv bieqc mingh taux wuov Go^laa^go^taa, Ceng Tin-Hungh bun mbuo zueiz njiec daaih oc. Baengh orn ndorm, nduov mbuo ih hnoi aengx jangx taux Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. Mbuo mangc wuov Ging-Sou, yaac gorngv i kang Ging-Sou oc, gorngv Lugaa 22:14 mingh taux 16, yaac aengx nduov doqc deix nduov Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23, 25 wuov, ndaauv deix nyei. Mv baac yaac gorngv mengh taux mbuo nyanc donx singx hnaangx nyei jauv. Lugaa gorngv taux, taux nyanc nyei ziangh hoc Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo faaux dieh nyanc hnaangx. 15 yiemc, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx ndaangc. 16, Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv nyanc siex maengc zipv nyei hnaangx, zuov taux naaiv donx hnaangx nyei zienh eix leiz dunh yunh nzengc, se dongh Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc yie cingx daaih aengx duqv nyanc. Yiem Ging-Sou naaiv Yesu ninh gorngv taux, Lugaa Ging-Sou naaiv gorngv taux ninh faaux dieh nyanc hnaangx, se nyanc siex maengc zipv. Taux ninh mbuo nyanc siex maengc zipv, nyanc lungh hmuangx hnaangx, Yesu gorngv deix waac naaiv se bun cing siex maengc zipv nyei eix leiz naaic se yiem haaix daaih. Mbuo hiuv duqv taux siex maengc zipv se dongh wuov Mose dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv wuov. Gorngv mbuo mangc Cuotv I^yipv 12 zaang wuov, yiem wuov 21 wuov mingh nor, ninh gorngv taux longc nziaamv, longc nziaamv fuqv nzaatv gaeng-zoux siex cuotv, dorh saeng-kuv nyei nziaamv nzaatv wuov gaeng-zoux mbiuv jienv I^saa^laa^en Mienh, siex cuotv I^saa^laa^en Mienh nyei maengc, I^yipv Mienh nyei maengc aqv. Nduov wuov dorn-la'gauv aqv, Tin-Hungh mietc daix I^yipv Mienh nyei dorn-la'gauv, siex cuotv I^saa^laa^en Mienh. Hnangv nor se longc nziaamv yiem wuov gaeng-zoux nzaatv mbiuv jienv, se ziangh taux ih jaax hnoi Ziouv Yesu nyei nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax liouc njiec daaih zuoqc mbuo, siex mbuo nyei maengc cuotv yiem wuov zuiz, yiem wuov mienv nyei buoz-ndiev wuov. Hnangv nor ziangh taux naaic, mbuo bieqc hnyouv taux Yesu gorngv ninh wuov zuov taux naaiv donx, zuov taux naaiv donx hnaangx nyei zien eix leiz dunh yunh, dunh yunh nzengc wuov, se dongh Ziouv Yesu zuqc yiem wuov ziepc nzaangc jaax siouc kouv daic weic mbuo duqv hingh yiem naaic ziepc nzaangc jaax naaic, dunh yunh se yiem naaic, mv donx singx hnaangx naaiv. Yiem naaic ninh gorngv yiem naaic zuov taux ninh Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov, ninh aengx duqv caux mbuo nyanc, se dongh ih zanc aqv, ih zanc ih jaax hnoi naaiv, Ziouv Yesu caux mbuo dongh yiem. Mbuo haaix zanc nyanc mv donx hnaangx naaiv, Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei caux mbuo dongh yiem nyanc mv donx hnaangx, jangx taux ninh siouc kouv, ninh nyei nziaamv liouc cuotv weic zuoqc mbuo yiem wuov mienv nyei buoz-ndiev cuotv, biaux ndutv zuiz se dongh naaiv. Gorngv Yesu mv yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei nziaamv, mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev tengx zuiz zoux nouh. Hnangv nor se mv donx hnaangx longc jienv bun mbuo taux se hnangv nor ndongc naaic kouv. Ninh mv dorngc, ninh mv zeiz zuiz-mienh. Ninh oix zuqc siouc kouv weic mbuo. Hnangv nor mbuo jangx taux ninh siouc kouv nyei jauv se daaih maaih mv donx hnaangx hnangv nor wuov jangx jienv mingh, jangx jienv mingh, jangx jienv mbuo nyanc jienv mv donx hnaangx mingh. Cingx daaih nduov Baulo aengx gorngv oc, yiem wuov Ko^lin^to wuov 11 zaang 23 wuov, Baulo aengx gorngv, Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih, yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Naaiv se Baulo orqc, 26 yiemc naaiv Baulo hnangv nor gorngv orqc. Hnangv nor naaic mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, longc naaiv norm zaanv hopv, nyanc naaiv norm njuov naaiv, bun cing ndau wuov Ziouv Yesu ninh daic, daic weic mbuo. Mv baac ninh daic weic mbuo naaic ninh buo hnoi hnangv. Ninh mv zeiz daic yietc liuz, daic buo hnoi hnangv ninh aengx duqv pa'nangh daaih mingh taux yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Hnangv nor ninh cingx daaih ndau wuov bun Singx Lingh njiec daaih caux mbuo dongh yiem. Hnangv nor bun mbuo ndau wuov hnoi-hnoi muonz-muonz weic Yesu cingx duqv baengh orn nyei yiem orqc. Hnangv nor ndau wuov mbuo daux gaux orqc, daux gaux nyanc singx hnaangx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Meih longx haic, meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih bun meih nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen siouc kouv daic weic yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, meih liepc mv donx hnaangx bun yie mbuo maiv haih la'kuqv, bun yie mbuo haaix zanc yaac jangx jienv meih nyei kouv naanc weic yie mbuo zuiz-mienh. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo yaac oix jiez gorn nyanc mv donx hnaangx. Tov Tin-Hungh yaac caux yie mbuo dongh yiem, tengx yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn. Laengz zingh Ziouv, ih zanc yie mbuo weic nyanc singx hnaangx yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, hnangv nor mv bung cuotv ndaangc. juangc jienv lomh nzoih hopv. Mbuo baaux Yie Hnamv Ziouv Yesu wuov oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Nor mbuo lomh nzoih baengh orn nyei muangx doz oc. Die, nzunc baav gorngv ong-daa nor, mienh waac njaaux gorngv mv zeiz heuc ong-daa lorz heuc die. Heuc die ong-daa naaiv Janx nyei, yiem Janx nyei nor, depends on the context nor, mv baac laengz zingh ong-daa dorh jienv mbuo jangx taux laengz zingh zipv oc. Mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo yietc hnyangx houc nzunc laengz zingh zipv. Mv baac mbuo Giduc mienh nor, ih hnamv daaih mbuo haih gorngv duqv gorngv mbuo Ging-Sou mbuo gorngv hnoi-hnoi oix zuqc maaih laengz zingh zipv yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic nyei maengc. Mv baac mbuo as a jiu-baang, mbuo yietc hlaax nyei maaih nzunc laengz zingh zipv jangx taux Tin-Hungh nyei en oc. Nor laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh dorh nzung guanh fih hnangv nyei dorh jienv mbuo jangx taux norm cun fai taux fatv deix wuov Yesu cuotv seix nyei zipv oc, bun mbuo jangx taux mbuo yietv jiex liuz Thanksgiving fai mingh wuov hingv naaic, daaih mv douc fatv deix nor mbuo mingh haaix ndau, mingh daaih jauv zaangc buatc Janx zorng nzoih jauv, zorng nzoih biauv nzengc oc. Naaic nor bun mbuo mbenc mbuo hnyouv jangx taux Yesu, aav lamh deix taux Yesu cuotv seix nyei zipv aqv. Oc, hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Oc, laengz zingh. Ih ndorm, ih hnamv daaih mienh muoz beu jienv hnaangx daaih nyei, mv baac ih hnoi nyei Ging-Sou ndaauv nyei oc. Se gorngv jienv hnangv oc, ih hnamv duqv mienh muoz zueiz lauh deix nor, aengx kouv deix nor, hnangv mbuo jiex daaih mbuo lorz hemx mbuo souv jiez sin sou deix jaiv liuz. Mv baac ih ndorm nyei Ging-Sou se yie oix dorh daaih taan bun mbuo mienh muoz haiz jiex biei dauh ga'naaiv dingx laaih nyei gouv nyei fai? Mbuo haiz jiex gorngv dorn-faix dingx laaih, mbuo haiz jiex dongh zinh dingx laaih, mbuo haiz jiex ba'gi dingx laaih, mbuo haiz jiex wuov, dengv mbuo mienh mv nangc guenx mv haiz jiex dorn-hlo dingx laaih nyei fai? Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux biei dauh ga'naaiv dingx laaih. Yiem Ging-Sou Lugaa Sou 15 zaang da'yietv mingh taux 32, mv baac se gorngv mienh muoz maaih Ging-Sou naaiv koi mangc fai mangc phone duqv, mv baac ih ndorm yie oix taan yiem Lugaa Sou 15 zaang. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou yiem mv deix, yiem da'yietv taux 32, mv baac ih zanc yie mangc buo yiemc hnangv oc. Zuqc nyungc-nyungc maaih jiez gorn, maaih setv mueiz nor, ih hnoi nyei doz se jiez gorn nyei waac se yiem mv deix buo yiemc Ging-Sou oc. Se gorngv mienh muoz lorz buatc nor mbuo mangc oc. Yiem Lugaa Sou 15 zaang da'yietv taux da'faam. Mv baac ndaangc mbuo doqc Ging-Sou, oix tov mbuo ih juangc jienv daux gaux bun Singx Lingh dorh jauv oc. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv hnangv ih ndorm nyei nzung bun mbuo jangx taux, maiv lauh taux Yesu cuotv seix zipv, bun mbuo jangx taux Ziouv nyei en weic zuqc Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Yaac ih ndorm mbuo nyanc singx hnaangx, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo jangx taux Ziouv daic yiem ziepc nzaangc jaax se weic yie mbuo zuiz. Ziouv zuoqc yie mbuo yiem hmuangx cuotv njang, yaac dongh div duqv daic, mv baac Ziouv bun yie mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, ih ndorm fih hnangv bun yie mbuo yaac maaih nziex nzingx nyei hnyouv haih bieqc hnyouv ih ndorm nyei Ging-Sou waac, weic zuqc yie se benx baamh mienh hnangv. Ziouv, tov Ziouv longc yie benx Ziouv nyei gorngv waac nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei doz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Singx Lingh ih ndorm dorh yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oc, ih ndorm nyei Ging-Sou mbuo doqc se nangv nyei, mv baac mienh muoz duqv nzengc yietc zungv ih ndorm nyei Ging-Sou se yiem Matv^taai Sou 15 zaang da'yietv mingh taux 32, mv baac ih zanc mbuo mangc da'yietv mingh taux da'faam hnangv oc. Maaih nzunc maaih siou nzou-zinh nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh daaih fatv Yesu, oix muangx ninh njaaux leiz. Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng ziouc ngopv Yesu. Ninh mbuo gorngv, Naaiv laanh mienh a'hneiv zipv naaiv deix mengh dauh waaic nyei mienh corc aengx caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Yesu ziouc gorngv naaiv deix waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix waac-beiv se yiem wuov, a'jang mbuo buatc deix biei waac-beiv wuov. Liuz nor se gorngv mbuo mangc mbuo mienh nyei Ging-Sou, ninh mbuo maaih dorngx porv mengh wuov yiem, maaih norm da'yietv porv mengh bun mbuo mangc taux beiv mangc se finx douz norm gouv, Matv^taai Sou da'juov zaang da'ziepc yiemc. Liuz da'nyeic wuov yiemc yaac ninh mbuo mbuox mbuo gorngv beiv mangc naaiv douz norm gouv yiem Lugaa Sou da'hmz zaang 29 yiemc. Mv baac ih ndorm yie dorh mbuo mangc taux naaiv beiv mangc fih hnangv nyei. Norm ga'naaiv hnangv yie norm longh mangc loh. Tiuv mv mingh oc. Hnangv nor Cindy tengx yie tiuv. Mingh nyei. Ok. Fih hnangv nyei, yiem naaiv Lugaa Sou da'hmz zaang 29, 30, mv baac mv zuqc jiex ndaangc mv mingh nor ninh tiux siepv gorqv. Yiem 29 ninh gorngv, Lewi ziouc yiem ninh nyei biauv mbenc donx hnaangx hlo nyei houc Yesu. Nyanc wuov donx hnaangx nyei kaeqv mienh maaih tengx Lomaa hungh jaa siou nzou nyei mienh aengx caux mienh camv nyei. Yie dimv mangc yie laaic gorngv mv nangc nzoih mborqc gorngv hungh jaa siou nzou nyei mienh, gorngv siou nzou zinh nyei mienh fai, mv baac dimv mangc Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv siou nzou nyei mienh hnangv oc. Liuz nor, ninh mbuo jangx duqv nor, sorng mbuo mangc naaiv Lewi se ninh nyei dinh norm mbuox se wuov Matv^taai wuov oc, benx wuov dongh Yesu heuc ninh daaih benx ninh nyei sai-gorx wuov norm ziangh hoc wuov, ninh mbenc donx hnaangx daaih bun Yesu caux jienv nyanc caux jienv kaeqv mienh maaih camv dauh nyei, weic zuqc maaih norm qangx yaac maaih hnangv daaih ninh nyei gong-mienh oc, hnangv siou nzou zinh nyei mienh fih hnangv caux. Mbuo Ging-Sou gorngv mengh dauh waaic nyei mienh, janx-janx nyei nor gorngv dongh haaix jangx mbuo mangc wuov oc. Mv baac janx nyei gorngv faan zuiz-mienh, mbuo mienh gorngv mienh mengh dauh waaic nyei mienh. Mv gunv hnangv nor, fih hnangv nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv liuz Yesu yiem 31 ninh dau gorngv, wangc siangx nyei mienh maiv qiemx, mv daan mbuo baamh mienh maaih longc computer haih maaih longc nyei. Gorngv leiz hnangv jaax gorngv lost my train of thought. Yiem yiemc Ging-Sou Yesu gorngv oc, Yesu 31, Yesu dau, wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai, kungx butv baengc nyei mienh hnangv qiemx zuqc ndie-sai. Yie maiv zeiz daaih heuc kuv mienh. Yie daaih heuc mengh dauh waaic nyei mienh, oix ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Yiem deix nziex ka'bangc jiex copy ziangx nyei zeiv. Yiem deix yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv hiuv duqv gorngv mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu daaih naaic ninh mv zeiz daaih heuc kuv mienh oc. Wuov deix njaaux leiz fin-saeng caux Faa^li^si Mienh ngopv gorngv nqemh sai-gorx mbuo, nqemh Yesu mingh caux wuov, janx nyei gorngv zuiz-mienh, mbuo mienh nyei Ging-Sou faan naaic gorngv mengh dauh waaic mienh nyanc hnaangx oc. Mv baac bun cing gorngv Yesu cingx dau gorngv mbuo buatc ih hnangv daaih naaiv mv zeiz daauh nzunc ninh mbuo ngopv bun Yesu muangx oc. Ninh cingx gorngv mbuox ninh wuov deix, ninh daaih naaic ninh mv zeiz daaih lorz kuv mienh oc. Ninh daaih lorz mengh dauh waaic nyei mienh, daaih lorz zuiz-mienh oc. Bun mbuo hiuv duqv gorngv janx nyei waac gorngv, laengz zingh. Yesu naaic ninh daaih lorz mengh dauh waaic nyei mienh fai hnangv Ging-Sou gorngv butv baengc nyei mienh. I think it has to do with the desktop up there. Mienh muoz dongh norm ziangh hoc loh qiemx zuqc daux gaux aqv. Tov mbuo hingh jiex Saadaan oc, bun mbuo nyei technical nyei jauv haih hingh jiex Saadaan ninh dauh daaih gengh borqc mbuo norm ziangh hoc oc. Ok, yie seix tiuv jienv mangc gaax oc. Ok. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu ninh gorngv ninh mv zeiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz mengh dauh waaic mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Yaac Yesu benx, bun cing gorngv ninh benx wuov zuiz-mienh nyei doic oc. Mbuo janx camv mienh gorngv ninh, Jesus is the friend of sinners. Liuz, janx maaih joux waac gorngv, hnangv jangx Yesu ganh gorngv oc, ninh daaih wuov kuv longx nyei mienh mv qiemx zuqc ndie-sai, kungx butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai hnangv oc. Liuz nor bun cing gorngv mbuo jiu-baang naaiv benx ndie-sai biauv, benx bun taux zuiz-mienh oc. Mbuo dauh dauh benx jiex zuiz-mienh, mbuo yietc zungv benx jiex mengh dauh waaic nyei mienh oc. Liuz hnangv nor mbuo cingx hiuv duqv gorngv hnangv nor, biei dauh ga'naaiv dingx laaih, mbuo buatc ba'gi yungh dingx laaih, dorn-faix dingx laaih caux dongh zinh dingx laaih caux mbuo mv gaengh mv nangc haiz jiex domh dorn-hlo dingx laaih oc. Ih ndorm mbuo yie dorh jienv mbuo mangc taux maaih biei diuh jauv haaix dorh mbuo mingh dorngc jauv dingx laaih benx dingx laaih nyei mienh fai, fai mbuo maaih haaix nyungc benx cuotv dongh mbuo dingx laaih nyei ziangh hoc liuz, maaih haaix nyungc zeiz mingh lorz dingx laaih nyei mienh oc. Da'yietv mbuo buatc dingx laaih, mbuo buatc ba'gi yungh dingx laaih naaic, mv zeiz gorngv hnangv nor dingx laaih, mbuo hiuv nyei oc, ba'gi yungh camv nyei ziangh guanh nyei mv baac mingh dangh nor, ndongc haaix maaih dauh baav nyanc jienv miev mingh, ndoqv ga'ndiev mingh, mv mangc daauh, mv mangc mbiuic, mv mangc, mv muangx, mv baeng nor muangx jienv wuov yungh ziouv nyei qiex oc. Liuz mingh dangh, hnangv nor, mingh dangh lorqc doic mi'aqv, dingx laaih mi'aqv. Fih hnangv nyei, mbuo fih hnangv nyei, se gorngv mbuo mv ging jienv hnyouv, mbuo hnangv ba'gi yungh nor, mv mangc daauh, mv mangc haaix ndau la'guaih zoux jienv mbuo busy jienv mangc jienv mbuo gong zoux jienv mingh hnangv nor. Nzunc baav mbuo mv ging jienv hnyouv, mbuo haih leih go Tin-Hungh fai? Fai weic gong-bou beiv fai weic mbuo ganh namx hnyouv fai weic mbuo ganh lueic fai? Nzunc baav mbuo leih Tin-Hungh go, aengx leih hnangv nor, mbuo guangc guenx mv daaih zoux leiz-baaix fih hnangv nyei oc. Liuz da'nyeic haih dingx laaih hnangv nor dingx laaih, yiem kungx-kungx nyei yiem hnangv dingx laaih mingh oc. Beiv haaix nyungc dingx laaih nor, daaih dingx laaih mv hiuv duqv mbuo dingx laaih ziangh hoc mbuo dingx laaih daaih mv hiuv duqv mingh haaix, daaih souv jienv wuov hnangv, daaih hnangv norm dongh zinh naaiv dingx laaih mingh, ninh dingx laaih daaih yiem jienv wuov oc. Bun mbuo, Yesu ninh hiuv duqv gorngv norm qangx naaic ninh dorh haaix nyungc waac-beiv daaih bun norm ziangh hoc mienh haih bieqc hnyouv. Ninh hnamv daaih ih zanc norm qangx se gorngv Yesu gorngv deix waac-beiv nor, ninh hnamv ninh dorh mbuoqc ndoqc nzaeng fai dorh ziex nyungc dongh wuov maaih jaax-zinh bun mbuo ih jaax lungh ndiev nyei mienh oc. Wuov zanc naaiv se dongh zinh naaic, haaix nyungc bun mbuo hiuv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, wuov zanc norm qangx naaic, m'kitv lungh ndiev naaic faah m'sieqv dorn, deix m'sieqv dorn naaic dorng jaa nor, duqv 10 norm dongh zinh. Norm dongh zinh naaic Ging-Sou mbuox mbuo gorngv yietc norm dongh zinh naaic dorngx yietc hnoi nyei gong-zinh. Hnangv nor se eix leiz Yesu hiuv duqv gorngv maaih eix leiz bun mbuo liuz ninh cingx dorh naaic daaih beiv bun wuov zanc nyei mienh muangx, ninh mbuo haih bieqc hnyouv haih relate oc. Fih hnangv nyei, dongh zinh dingx laaih naaic ninh dingx laaih mingh ninh mv zeiz gorngv ndortv jaax, dongh norm dongh zinh, dongh norm quarter fai dongh norm nyaanh mbaatv dingx laaih ninh daaih dingx laaih mingh jienv wuov ninh daaih yietc liuz daaih maaih jaax-zinh nyei. Mv baac dingx laaih mingh maiv lamh longc aqv, weic haaix diuc dingx laaih mingh mbuo mv haih dorh mingh longc tiuv ga'naaiv fai mv maaih, mv haih benx maaiz maaic nyei jauv dingx laaih mingh, hnangv naaiv se benx dingx laaih oc. Fih hnangv nyei, mbuo daaih beiv mangc nor mbuo se benx norm dongh zinh naaic daaih benx yietc norm hnangv fu-sux Tin-Hungh gong fai hnangv mbuo se gorngv mbuo guangc buoz zaux mv fu-sux Tin-Hungh fai mv zoux hnyouv nor, hnangv nor daaih benx dingx laaih mi'aqv oc. Daaih mbuo daaih mv zoux nyungc nyei, kungx-kungx yiem hnangv. La'da'faam, dingx laaih se dingx laaih weic baac baac oix dingx laaih. Meih mbuo hiuv nyei fai? Meih mbuo doqc mv nyiemc Ging-Sou naaiv, yiem Matv^taai doqc taux wuov dorn-faix dingx laaih nyei gouv naaic, meih mbuo jangx taux fai? Ninh ih hnangv daaih ninh baac baac oix dingx laaih weic haaix diuc? Yiem jienv Tin-Hungh nyei, yiem jienv domh mienh nyei biauv longx-longx, mv zuqc cuotv biauv-jaax, mv zuqc cuotv wuom, mv zuqc cuotv douz, mv zuqc cuotv hnyouv oc. Mv baac ninh haaix nor? Weic zuqc mv oix domh mienh gunv. Oix ganh maaih freedom, ganh heuc aapv domh mienh bun jienv ninh nyei buonc ga'naaiv dapv mbiauz-jorngx cuotv jauv mingh oc. Mbuo hiuv duqv nyei mingh gorngv hnangv nor. Weic zuqc ninh oix maaih ninh ganh nyei freedom mingh gorngv hnangv nor. zuqc kouv oc. Haaix nyungc? Ninh weic zuqc ninh ganh baac baac oix dingx laaih mingh gorngv gengh dingx laaih. Hnangv nor dingx laaih, norm ziangh hoc naaic, aengx hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu dorh mingh beiv taux yiem mingh uix dungz. Ninh haih dorh mingh beiv diuh nyungc nyei lorqc, mv baac norm ziangh hoc naaic hiuv duqv gorngv dungz se benx naaic hlopv nyei saeng-kuv mbuo wuov norm qangx naaic ninh mv haih nyanc dungz. Hnangv nor beiv taux ndoqv aqv, gengh waaic dingc taux daauh aqv oc. Ninh mingh gorngv nor, oix zuqc benx goux dungz nyei nouh. Liuz da'faam mbuo buatc nor, dingx laaih se weic maaih ceng-hlo nyei hnyouv oc. Hnangv dauh domh gorx fai dorn-hlo dingx laaih, mbuo mangc yiem Lugaa Sou 15 zaang 25 lorz 26. Hnangv nor dingx laaih, mbuo pou-tong mbuo hnamv gorngv ninh benx ziangh horngh wuov dauh dorn-hlo, mv mingh ceux waaic, mv mingh zaaux nzengc ninh die nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Ninh yiem biauv mingh yiem wuov ndeic zoux gong kouv nyei. Ziangh horngh jiex funx mbuo mienh nor oc, mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc funx ziangh horngh jiex, mv baac weic haaix diuc? Weic ninh benx dorn-hlo dingx laaih. Ninh mbuo jangx duqv nyei fai dongh ninh dorn, mv dauh die nyei dorn-faix dingx laaih nzuonx taux biauv ziangh hoc hnangv nor, ninh die mbenc party bun mv dauh dorn weic zuqc ninh gorngv ninh dorn dingx laaih mingh zanc daaih nqaang daaih lorz buatc aqv. Ninh dorn-hlo yiem ndeic zoux gong nzuonx taux biauv haiz hnangv nor, haiz gu'nyuoz biauv mbui nyei, ninh naaic gaax zoux hnyungv. Ninh nyei bou mbuo gorngv, Ov, meih nyei youz dingx laaih mingh lorz buatc daaih nzuonx daaih zanc meih die zoux party bun ninh. Ninh hnangv nor, ninh maiv kangv bieqc biauv, souv jienv wuov qam la'kuotv. Nziex mbuo maaih nyungc hnyouv fai? Janx waac gorngv, se gorngv mv dauh dorn-faix dingx laaih nzuonx maengx nyei ziangh hoc, se gorngv ninh buangh ninh nyei domh gorx ndaangc, buangh ninh die nor, yie hnamv daaih ninh aengx daaih nqaang mingh wuov dungz njoh. Janx nyei waac hnangv nor gorngv, weic haaix diuc? Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh domh gorx naaic mv a'hneiv bun ninh. Mbuo hnamv taux se gorngv daaih beiv mangc mbuo hnangv nor, mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor, mbuo haih yuoqc mienh daaih nitv fatv Tin-Hungh fai daaih yuoqc mienh hiuv Tin-Hungh fai, fai mbuo caux laanh Tin-Hungh kuv fienx wuov dauh fai, fai mbuo fongv mienh gauh go leih Tin-Hungh fai? Yie hnamv daaih mbuo mv benx dauh domh gorx dingx laaih, domh dingx laaih gorx. Liuz mangc taux mbuo dingx laaih ziangh hoc maaih haaix nyungc benx cuotv. Mbuo mangc aengx mangc nzuonx nqaang yungh naaic hnangv nor, dingx laaih ziangh hoc naaic hnangv nor, huaang ba'zaux mv hiuv duqv hnangv nor zoux nzunc aqv. Weic zuqc ninh mingh pien ninh nyei ba'gi yungh dorngx, ninh ganh hnangv jangx mbuo gorngv ninh hungx jienv mangc jienv miev nyanc jienv mingh, mingh dangh hnangv nor ndortv ndoqv ndortv kamx mbuo zungv hiuv oc, ninh zungv mv hiuv. Ninh dingx laaih se weic ninh ganh mingh pien mingh, mv caux wuov deix guanh mingh oc. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo da'beiv mangc mbuo nzunc baav mbuo da'fih hnangv nyei daaih hnangv dauh ba'gi yungh nor, mbuo zoux mbuo nyei hnangv jangx gorngv mind mbuo business mingh dangh hnangv nor, mv hiuv duqv mbuo yiem dingx laaih. Maiv daan buonv-sin dingx laaih, lingh wuonh dingx laaih fih hnangv nyei oc. Liuz, mv norm dongh zinh dingx laaih hnangv nor, maiv lamh longc aqv, hnangv jangx mbuo gorngv nor. Mv norm dongh zinh, ninh maaih jaax-zinh nyei, yietc mbaatv yietc mbaatv, yietc norm quarter yietc norm quarter, ninh dingx laaih. Mv baac dingx laaih mingh hnangv gorngv, weic haaix diuc dingx laaih mingh maiv lamh longc? Weic zuqc dingx laaih naaic mbuo hnangv jangx mbuo gorngv mbuo mv haih dorh mingh tiuv nyungc maaiz maaic nyei jauv oc. Dingx laaih mv maaih jaax-zinh aqv, until mbuo lorz buatc daaih oc. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo maiv maaih jiu tong caux Tin-Hungh, mbuo naaic jaax-zinh maaih aqv lorqc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih dauh dauh maaih jaax-zinh, mbuo jaax-zinh ninh wuov nyei, mv baac bun Tin-Hungh naaic hnangv nor mbuo mv benx maiv lamh longc jaax-sic nyei oc. Liuz, da'faam dorn-faix dingx laaih maaih hnyouv benx cuotv. Ninh cuotv jauv ziangh hoc mbuo buatc nyei oc. Yie hnamv daaih mbuo maaih norm mental picture mbuo buatc ninh cuotv jauv ziangh hoc naaic, hnamv daaih ninh buonv-sin wangc siangx longx, zorng-zuqv longx, haaix nyungc longx, buix jienv mbu'jorngx, domh mienh nyei zinh zoih paaiv daaih bun ninh nyei buonc ninh buix jienv cuotv oc. Mingh gau hnangv nor, ndortv zinh ndortv jaax. Mingh gau oix zuqc caux dungx yiem, caux dungx nyanc hnangv nor. Ninh cuotv ziangh hoc buix nzoih, ninh maaih ninh die paaiv daaih nyei sin zoih nyungc jaa-sic dongh ninh nyei buonc funx bun ninh buix jienv cuotv. Haaix nziaauc doic maaih camv, mienh taaih ninh, weic zuqc ninh maaih nyaanh nyei ziangh hoc oc, cuotv gau hnangv nor. Nyaanh nzengc, nziaauc doic biaux nzengc, ndortv jaax maiv hiuv zoux, zuqc caux dungz nyanc hnaangx. Da'faam, maaih haaix nyungc benx cuotv mbuo dingx laaih ziangh hoc naaic, mv daaih domh gorx dingx laaih mingh weic zuqc ninh maiv a'hneiv, maiv orn-lorqc nyei hnyouv, weic zuqc maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Yiem Ging-Sou mbuo doqc mangc, mbuo doqc muonc gorngv, ninh guaix ninh die, meih nyei dauh dorn naaiv, mingh zaaux nzengc nzuonx daaih meih zungv aengx mbenc domh porv nyei bun ninh. Yie ziangh hnyangx benx yiem biauv tengx meih zoux nouh zoux gong yiem wuov ndeic, mv buatc jiex meih daix dauh ngongh dorn fai yungh dorn bun yie. Oc, ninh mv maaih caux jienv a'hneiv. Fih hnangv nyei se gorngv mbuo maaih ceng-hlo fai maaih mueic jieqv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo maiv haih ginv gorngv mbuo benx domh gorx fai mbuo benx dorn-faix dingx laaih dauh, mbuo maiv haih ginv. Zunh hnangv nor, dingx laaih liuz oix zuqc maaih mienh mingh lorz dingx laaih nyei mienh. Oc, mbuo buatc taux mingh lorz dingx laaih nyei mienh. Da'yietv mbuo buatc Ziouv Yesu hnangv Ging-Sou gorngv, mbuo hnamv daaih mbuo baamh mienh nor, mbuo maaih 99 dauh ba'gi yungh yiem naaiv gu'nyuoz loh, maaih nduqc dauh dingx laaih naaic, sueih binc naaiv nduqc dauh naaic, baaux aqv. Oc, nduqc dauh naaic mbuo maaih 99 dauh hnangv nor. Mbuo baamh mienh nor hnangv daaih binc aqv. Mbuo maaih 99 dauh liuz nduqc dauh dingx laaih naaic, benx ninh hnangv daaih mingh douc ninh ganh daaih nqaang nzuonx fai mbuo mv mingh lorz ninh lorqc, mv zuqc ndortv deix ziangh hoc. Mv baac bun Yesu hnangv nor dauh dauh mienh, dauh dauh yungh maaih jaax-zinh bun ninh hnangv nor. Ninh guangc nyei deix 99 dauh mingh lorz wuov deix dingx laaih wuov deix yietc dauh, ninh lorz buatc hnangv zoux, Ging-Sou gorngv ninh ndaam jienv nzuonx. Fih hnangv nyei, Singx Lingh benx naaiv norm zinh, mbuo benx dingx laaih mienh. Singx Lingh daaih fioux nzengc mbuo maengc, haih benx maaih lamh longc nyei zinh. Dongh mbuo dingx laaih ziangh hoc naaic mv lamh longc, Tin-Hungh haih longc mbuo, mv baac Singx Lingh fioux nzengc mbuo ziangh maengc daaih benx, mv gunv baamh gen funx mbuo mienh waaic mienh fai mengh dauh waaic mienh, mv baac bun Yesu mbuo se benx maaih lamh longc wuov dauh oc. Dauh diex, mbuo buatc haaix nor? Ninh zanc-zanc mangc jienv kuv. Yie hnamv daaih mbuo benx die mienh, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Hiuv duqv gorngv maaih camv dauh fu'jueiv, hnamv daaih mbuo benx die mienh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo, mv gunv mbuo maaih fu'jueiv camv mv baac maaih dauh mbuo fu'jueiv maiv ziangh horngh fai dingx laaih mingh, mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix hnoi ninh aengx haih daaih nqaang, mv baac mbuo hnamv daaih mbuo fih hnangv nyei. Hiuv duqv gorngv taux waac beiv hnangv lorqc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx die mienh, mbuo haih leih nyei, mbuo daaih hiuv duqv gorngv hnoi-hnoi mbuo zuov jienv mv dauh dorn dingx laaih haaix zanc nzuonx. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv ninh dorn-faix nzuonx taux aav lamh daaih taux biauv jauv go ziangh hoc ninh die zieqv duqv ninh hnangv, ninh die hnangv tiux jienv mingh. Mingh taux ninh hnangv zoux. Mbuo mienh nyei guei jiex nor hnangv nor mingh taux, yietc ba'ngaengv ninh fai? Mbuo fu'jueiv naaic zinh ndaangc mv hnangv longx deix. Fu'jueiv zungv mun mv zeiz taux hnangv nor zoux se yietc ba'juonh fai yietc ba'ngaengv oc. Mv baac Tin-Hungh gunv mbuo hnangv nor dingx laaih, mbuo nzuonx nyei ziangh hoc, ninh buatc mbuo yiem go daaih, ninh zieqv duqv mbuo hnangv, ninh zungv tiux daaih qam mbuo oc. Jiu-baang, mbuo jiu-baang nyei gong lorz dingx laaih nyei mienh hnangv nor. Ging-Sou yiem Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc gorngv, Tin-Hungh paaiv yie daaih lorz dingx laaih mienh, yie aengx paaiv meih mbuo mingh, nyei sai-gorx mingh, mbuo jiu-baang mingh lorz dingx laaih nyei mienh oc. Fih hnangv nyei, mbuo dauh dauh buih yiemc Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 28 zaang, 20 yiemc 28 naaiv mingh gorngv, Ging-Sou paaiv mbuo zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx. Mv gunv mbuo hnangv nor dingx laaih, mv gunv mbuo benx ba'gi yungh hungx jienv, hnamv jienv wuov maengx bung miev gauh nyiemz deix fai hungx jienv mingh nyanc gauh dingx laaih fai, fai benx wuov norm zinh mbuo dorngv haaix ndau, fai benx dorn-hlo dingx laaih fai benx dorn-faix dingx laaih, mv gunv hnangv nor dingx laaih, mbuo bun cing gorngv mbuo hiuv duqv maaih yietc dauh Die, gamh nziex mbuo nyei baamh gen nyei die nziex mv hnangv nor haih zuov jienv mbuo Hnoi-hnoi mangc nyei jauv-kuv, hnoi-hnoi mangc taux hmuangx mv zuov mbuo, mv baac hiuv duqv gorngv, bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh Singx Diex hnangv nor zuov jienv mbuo oc. Mv gunv mbuo hnangv nor dingc laaih, mbuo haih nzuonx daaih lorz ninh, ninh oix daaih qam mbuo, oix daaih funx mbuo oc. Weic zuqc yiem Ging-Sou gorngv, yiem Matv^taai Sou 15 zaang 7 yiemc gorngv, Yie mbuox meih mbuo fih hnangv nyei, maaih laanh mienh goiv hnyouv guangc zuiz nor, yiem tin-dorngh wuov deix a'hneiv haic, zungv gauh a'hneiv maaih 99 kuv mienh. Maaih 99 laanh kuv mienh maiv qiemx zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Hnangv nor, Ging-Sou mbuox gorngv, gorngv maaih mienh goiv hnyouv guangc zuiz, yiem gu'nguaaic tin-dorngh gauh a'hneiv jiex dongh yiem naaiv maaih 99 dauh maiv qiemx zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dongh ninh mbuo benx kuv mienh fai? Mv hiuv duqv ninh mbuo ganh benx dingx laaih mienh fai? Haaix zanc mbuo jangx taux, hiuv duqv mbuo benx dingx laaih mienh, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh caux jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh yaac fih hnangv a'hneiv mbuo oc. Hiuv duqv gorngv hnangv jaax gorngv mbuo taux norm qangx mbuo mingh haaix dauh mbuo, mbuo biauv hnangv daaih mienh muoz zungv an jienv wuov, hnangv mbuo jiu-baang mbuo nyei church naaiv mbuo zorng, mbuo an jienv Christmas tree aqv, mbuo an jienv ndiangx biauv zorng nzueic mbuo bun mv caamx bun mbuo mingh mingh daaih bun mbuo jangx taux gorngv naaiv jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo oc. Mbuo hnangv jiex gorngv mbuo mouz dauh mienh zueiz naaiv, yie ganh fih hnangv oc. Maaih mbuo benx jiex baamh mienh funx mbuo, funx mbuo benx mengh dauh waaic mienh fai benx zuiz-mienh, mbuo dauh dauh benx jiex laanh mienh oc. Yie ganh yaac benx jiex dorn-faix dingx laaih fai dorn-hlo dingx laaih. Weic zuqc maaih mienh hnangv jangx mbuo gorngv Yesu daaih lorz waaic, mengh dauh waaic mienh, Yesu daaih lorz dingx laaih mienh, mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei oc, benx maaih buonc Yesu paaiv mbuo mingh lorz dingx laaih mienh fih hnangv nyei. Weic zuqc yie dingx laaih ziangh hoc maaih mbuo jiu-baang mienh fih hnangv oc, lorz buatc yie nzuonx daaih oc. Da'yietv, yie duqv taan jiex gorngv haiz hnyouv mun nyei gorngv taux mv baac weic zuqc haih mv diuh gouv naaiv haih bun yie relate taux weic zuqc yie hiuv duqv gorngv mienh muoz dauh dauh yaac hnamv daaih mbuo haih relate, haih beiv taux weic zuqc mbuo dingx laaih jiex, mbuo duqv jiex, mbuo dingx laaih ziangh hoc hnangv jangx mbuo gorngv mbuo dingx laaih ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv zoux hnyouv, mbuo mv hiuv duqv mingh haaix, mbuo mv haih tengx mbuo ganh aqv. Oix zuqc maaih mienh daaih tengx mbuo oc. Liuz nor fih hnangv nyei, dongh yie dingx laaih ziangh hoc maaih jiu-baang doic daaih benx mentor njaaux yie dorh yie. Duqv gorngv jiex zingh Ging-Waac jiex daaih gorngv, gorngv taux dingx laaih nyei jauv, yie ganh nyei maengc. Dongh mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv jangx wuov dauh, hnangv jangx wuov dauh ba'gi dingx laaih, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo benx dingx laaih, mbuo dingx laaih ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh dingx laaih. Oc, mbuo daaih ei baamh gen nyei, mbuo daaih, mbuo zoux jienv mbuo gong mingh hnangv, mbuo ziangh dingx laaih mbuo mv hiuv. Oc, zuov taux lamh daaih zaih maanz aqv, Tin-Hungh lorz buatc mbuo oc. Naaiv nor, gorngv taux yie ganh nyei maengc zinh ndaangc, haiz nyungc mun nyei. Hnyouv mun buatc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en tov haic oc. Yie hnamv daaih yie mbuo duqv gorngv jiex zingh, yie mbuo i hmuangv gorngv jiex zingh Ging-Waac nyei liuz nor, mv baac aengx gorngv nzunc oc. Hnangv daaih gorngv taux ih ndorm se benx gorngv taux dingx laaih nyei jauv oc. Mbuo, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh yaac hiuv duqv mbuo maaih jiex norm qangx nyei nyuoqc. Yie sienx gorngv, se gorngv mbuo hnangv jangx mbuo gorngv, if we honest with God, mbuo mouz dauh mienh mbuo buangh jiex norm qangx nyei. Liuz nor, nziex mv dauh dauh nyei fih hnangv, dauh dauh nyei gouv fih hnangv fai zaih deix maanz deix siepv deix oc, mbuo haih, mbuo hiuv duqv hnangv jangx gorngv mbuo come to our senses nziouv deix fai mbuo goiv hnyouv nziouv deix fai zaih deix fih hnangv nyei. Mv baac yiem yie ganh ziangh maengc nor, yie haiz hnangv jangx gorngv compelled to tell norm testimony, Ging-Waac se weic zuqc ih ndorm Ging-Sou yaac nuqv taux gorngv taux benx dingx laaih nyei mienh. Hnangv jiex gorngv mbuo nzunc baav mbuo dingx laaih, mbuo mv hiuv duqv mbuo dingx laaih, laaic duqv mbuo yiem horpc nyei, mv baac zong guaax mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei cai-doix fai buatc mbuo dingx laaih mingh liuz ninh mbuo haih zorc mbuo fai goiv mbuo oc. Hnangv taux yie ganh nza'hmien se benx yietc norm incident, yietc norm qangx yie jangx duqv se wuov zanc hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv oc, mv baac yaac weic mangc baamh gen nyei jauv oc, liuz norm daaih mv hiuv duqv gorngv daaih nitv fatv Tin-Hungh fai gunv zoux gunv go jienv Tin-Hungh mingh. Liuz nor maaih weic gong nyei jauv busy daaih liuz nor, yaac gong camv daaih liuz nor yaac maiv waac ninh bun norm hnangv janx gorngv ultimatum. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc naaic mbuo maaih, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc maaih jaax-zinh liuz yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo benx dingx laaih mienh kungx mauv gong hnangv liuz nor, mbuo ziangh hoc fu-sux gong camv deix, zorc cie camv deix liuz nor, maiv waac gorngv mbuo yie dongh nqa'haav nqaang daaih cie mingh fai meih mingh. Weic zuqc dongh norm qangx naaic yie bun ziangh hoc nyei gong camv deix mingh liuz nor, bungx lorz zuqc nyei hmuangv doic. Yangh dauh mienh muoz maaih norm qangx nyei mbuo buangh jiex nyei. Mbuo hiuv duqv norm feeling hnangv nor nyei oc. Liuz nor ka'bangc maaih jiu-baang doic buatc mbuo dingx laaih. Liuz nor hnangv jangx mbuo gorngv jiu-baang nyei gong se mingh lorz dingx laaih mienh oc. Wuov zanc ka'bangc maaih mienh muoz, maaih domh nau. Wuov norm qangx yaac maaih wuic camv nyei. Wuov norm qangx naaic deix deng yie mbuo maaih, janx maaih wuov Promise Keeper nyei wuic. Caux butv domh nau ninh daaih orn hnyouv kuinx yie dorh yie mingh bieqc huingx nyei jauv. Yiem naaic daaih se hiuv duqv gorngv, o, mbuo se benx dingx laaih wuov dauh. Yiem naaic daaih mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo se benx dorn-hlo dingx laaih fai dorn-faix dingx laaih wuov dauh. Mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, goiv hnyouv guangc zuiz. Gengh maiv nyungc zuiz ndongc haaix hlo lorqc, mv baac mbuo zuqc mbuo misprioritize mbuo nyei ziangh hoc mingh. Liuz nor, daaih hnangv dauh nyungc nor, se gorngv hungx jienv mingh nor, ndortv kamx fai ndortv wuom mingh mbuo mv hiuv oc. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ninh nyei gong-mienh daaih buatc mbuo, zieqv duqv mbuo fih hnangv nyei oc. Yie sienx gorngv nyei zingh ginx waac yie hnamv daaih tengx duqv mbuo ziex dauh weic zuqc mbuo duqv buangh jiex fai mbuo benx mingh lorz buatc dingx laaih nyei mienh wuov dauh fai oc. Dongh naaiv aqv, mbuo Yesu daaih se lorz mengh dauh waaic mienh, Yesu daaih se lorz zuiz-mienh, bun mbuo fih hnangv nyei. Ziouv buatc mbuo, Ging-Sou haih gorngv jienv I^saa^yaa Sou, Tin-Hungh buatc mbuo se benx hnangv ba'gi yungh nor, hungx jienv mingh benx dorngc jauv wuov dauh, mbuo mv hiuv duqv mingh dangh maaih jiex ndortv kamx aqv. Mv baac ninh fungx Ziouv Yesu njiec baamh cuotv seix daic weic mbuo oc, daaih lorz mbuo, daaih lorz dingx laaih mienh fih hnangv nyei. Ziouv Yesu aengx paaiv nyei sai-gorx mingh, aengx paaiv mbuo jiu-baang mingh fih hnangv nyei dauh dauh oc. Meih caux yie, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc gong-mengh yiem jiu-baang fai benx jiu-baang mienh hnangv fai, Ziouv Yesu paaiv mbuo fih hnangv nyei mingh lorz dingx laaih mienh oc. Maaih deix mbuo juangc yiem juangc nyanc oc, hnangv dauh domh gorx nor, mbuo laaic duqv mbuo benx kuv mienh, mbuo ganh ziangh haaix dingx laaih mbuo zungv hiuv. Fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ziex 30 hnyangx fai daaih zueiz naaiv leiz-baaix dorngh hnoi-hnoi muangx zunh doz mienh, hnoi-hnoi zunh doz, mv baac mbuo ganh dingx laaih mbuo zungv hiuv. Zueiz jienv naaiv yaac dingx laaih fih hnangv nyei maaih nyei oc. Bun mbuo jangx taux, mbuo ganh caux Tin-Hungh hiuv hnangv oc. Liuz nor bun mbuo jangx taux, hiuv duqv gorngv mbuo hnoi-hnoi mbuo zuqc saauv Tin-Hungh nyei fuqv, mv baac lengc jeiv aav lamh deix taux Yesu cuotv seix zipv meih mbuo gauh ging hnyouv, gauh jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv oc. Weic haaix diuc mbuo, hnangv jangx gorngv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv weic haaix diuc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei aqv. Mv zeiz la'guaih zoux tong leiz-fingx fai, o, naaiv ninh mbuo Meiv Guoqv deic-bung jiex Christmas mbuo la'guaih zorng fai la'guaih zoux hnangv, zoux tong leiz-fingx hnangv. Zeiz mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux weic haaix diuc mbuo zoux nyei. You have to know why you do what you do. Se maaih eix leiz. Tov ih ndorm nyei Ging-Sou orn mbuo nyei waac, yie oix set the goal. Mienh muoz jangx duqv hnangv daaih maaih camv diuh jouh nyei, mv baac Yietc diuh mbuo hiuv daaih mbuo mienh camv jangx duqv nor, hiuv duqv mbuo maaih norm fangx fai wuov maengx UW, wuov norm diuh jouh dongh haih domh jaqv faaux hlo nor, ninh mbuo zuqc koi daaih liuz, jaqv jiex ninh mbuo zuqc guon njiec bun cie jiex aqv. Yie hnamv daaih taux mbuo Meiv Guoqv bung ninh mbuo maaih hnoi nor, yie mv jangx zuqc hnangv norm hlaax mv bei ninh mbuo gorngv mbuo haih dorh mbuo fu'jueiv mingh zoux gong. Mv hnoi naaiv dauh janx ninh benx bungx, koi jouh faaux, leiz bungx jouh njiec nyei janx, bridge operator. Ninh dorh ninh nyei dorn mingh zoux gong hnoi, mingh taux wuov liuz, ninh mangc nyei gong, bungx lorz ninh nyei dorn liuz mv hiuv duqv gorngv ninh dorn jiex haaix yaac mv jangx zuqc lorz taux. Se ninh koi liuz jouh liuz, lu-faiv taux fatv haic aqv, ninh zuqc bungx jouh njiec. Liuz mangc wuov haav, buatc wuov naaic jouh se maaih dorngx nziaauc, maaih dorngx maaih wuov rail haic. Ninh mangc buatc ninh nyei dorn mingh ndiux jienv wuov, hnangv nor gorngv ninh wuov ceux nziaauc. Lu-faiv yaac taux fatv haic aqv. Hnangv nor, ninh mv hiuv duqv hnangv nor zoux nzunc naaic. Ninh zieqv gorngv naaic ninh nyei dorn, se gorngv ninh mv bungx jouh njiec nor, lu-faiv jiex naaic maaih ziex cien mienh deix lu-faiv mienh norm jouh naaic mv bungx njiec nor, ninh mv haih jiex nor, norm jouh, deix norm lu-faiv naaic ndortv njiec nor, deix mienh naaic daic nzengc aqv. Ninh hnangv nor zoux, mienh muoz hnamv daaih ninh hnangv nor zoux. Se gorngv beiv mbuo, mbuo hnangv nor zoux norm ziangh hoc naaic, mbuo nyei dorn, se gorngv mbuo bungx jouh njiec gapv ninh daic aqv. Se gorngv mbuo mv bungx njiec, yiem lu-faiv deix mienh naaic mbu'ziex dauh daic nzengc aqv. Mbuo zuqc dingc hnyouv norm ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor zoux. Mv dauh janx maiv haih fungc zoux. Yiem m'zing waan control liuz bun jouh njiec, bun lu-faiv jiex, hnangv nor zoux. Ninh oix zuqc siev ninh dorn nyei maengc, bun deix, siev ninh dorn nyei maengc weic mv deix yietc ziex cin mienh yiem norm lu-faiv naaiv. Hiuv duqv benx gouv mv baac benx yietc norm waac-beiv se beiv taux hnangv nor. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo ziex, mbuo mienh maanh camv nyei, hungx jienv deic nyuoqc mingh aqv. Ninh hnangv zoux, se gorngv ninh siev ninh dorn, mbuo mienh maanh zuqc dingc zuiz zuqc yietc liuz, mv baac ninh hnangv nor ninh oix zuqc siev ninh dorn, yietc ninh kuv dorn, hnamv jiex dauh dorn weic mbuo mienh maanh oc, fih hnangv nyei. Da'hnangv dauh janx ninh nyei gong bungx jouh faaux bungx jouh njiec naaiv oc, fih hnangv nyei, ninh oix zuqc siev ninh dorn weic deix yietc zungv ziex cin mienh. Bun mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh fih hnangv nyei siev ninh ndoqc Dorn oc, weic mbuo ziex dauh, weic meih, weic yie oc. Hnangv nor bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv mbuo yietc liuz maiv haih la'kuqv ninh nyei en-zingh, hnangv nzung, hnangv Ging-Sou gorngv mbuo yietc liuz maiv haih zunh mv nzengc ninh nyei mengh, haih zunh mv jomc ninh en. Tov mbuo yietc zungv, bun mbuo yie oix taan bun mbuo jangx taux, hiuv duqv gorngv mbuo nzunc baav mbuo ba'laqc busy jiex ndaangc, mbuo mv hnamv taux, fai mbuo mv maaih laengz zingh nyei hnyouv fai, mv gunv taux zipv nyei ziangh hoc mv baac mbuo mv hnamv taux maaih haaix nyungc eix leiz, weic haaix diuc mbuo zoux, weic haaix diuc mbuo houc norm zipv fai oc. Bun mbuo hnamv taux naaiv oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv daux gaux oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh meih, weic meih siev meih ndoqc Dorn weic yie mbuo yietc zungv mienh maanh, yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh, yie mbuo benx dingx laaih mienh, yie mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh. Mv baac Ziouv meih buatc, meih zieqv duqv, meih hnamv yie mbuo, meih cingx siev meih ndoqc Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax, liemh buoz nziaamv zuoqc yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh nzuonx benx Ziouv naamh nyouz. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo cingx maaih norm qangx zueiz jienv naaiv duqv haiz Ziouv nyei doz, yaac duqv maaih norm qangx duqv baaux nzung ceng meih, duqv taaih meih, yaac jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gengh hlo haic, dongh yie mbuo yietc liuz mv haih gorngv maiv nzengc, zunh maiv jomc. Tov Ziouv nyei mbuox duqv zuqc ceng, Ziouv nyei hnamv mingh taux maanc gouv maanc doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, bun yie mbuo yaac jangx taux mienh muoz dongh norm qangx dongh yie mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo ganh dingx laaih fai, yie mbuo nyei mienh muoz dingx laaih fai, yie mbuo ziex dauh laangz zaangc mienh dingx laaih fai, tov Ziouv Tin-Hungh hnangv meih paaiv meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih lorz yie mbuo dingx laaih mienh, Ziouv yaac paaiv yie mbuo mingh lorz dingx laaih mienh fih hnangv nyei oc. Ziouv aac, tov Ziouv bun naaiv nyungc lingc yie mbuo, yaac bun naaiv nyungc qaqv yie mbuo. Hnangv Ziouv gorngv, ndaamv-lungh ndaamv-ndau nyei lingc Ziouv bun yie mbuo nzengc, bun yie mbuo haih cuotv mingh benx Ziouv sai-gorx dorh mienh jiex wuom nyei leiz fih hnangv nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih nyungc qangx juangc jienv baaux nzung ceng meih, yaac juangc jienv taan Ziouv nyei doz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv nyei baengh orn caux dauh dauh dongh yiem gorngv-muoc bieqc cuotv mingh daaih cuotv naaiv mingh. Tov Ziouv baengh orn aengx gapv yie mbuo dieh norm leiz-baaix nzuonx naaiv daaih juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh, yaac duqv haiz Ziouv nyei doz, Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv nyei, yie mbuo lingh wuonh hnaangx yungz yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Naaiv daux gaux guon norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.